Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 28 tarík Epril 2022. Ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Me macór 9 taríkka manúic ókkolóre, zará niki part ókkol asé, hítararé bekkúnoré dhaikké, tóile lana gañappoi ókkolóre. Héçe bútore PDF edde NUG re no dhake. Ítara loi honó ekkán kissú óibar nái. Yián óiye Min Aung Hlaing e hoiyé dé hotáttu Bomu Zomin Thung e de asé duniyaire juab diyé dé. Dusra, Moskót mazé dol óiye Antonio Guterres loiyóre Putin, Raciyar raza. Hál óibolla buliyóre kiccú. Aijja zaiyóre dol óibo Yukrenor raza loiyóre. Ehón tóile kiccú hál gorér, manúic zon bicí morer. Tóile yián zodi kissú solution bair óibolla buliyóre view tara ezzon le ezzon buz gorér héndilla. Mog Arkan elakar mazé bicí issá kemp ókkol báñgi giyé hoóra, Eprilor 20 taríkka zibá tuam báiye ibár mazé. Fattirkillar ikká ekká bicí. Mog bagiye mohamik loiyóre mocara gorá foribó en hoór. Min Aung Hlaingor boiçókot zaite. Iín hotá. Zibá NUG edde PDF loiyóre dole hotá nohoibó, Boicómugri Min Aung Hlaing. Bottoman asé dé étalla kobi kobi óileyo ebbe ite beijjoitta manúic falla en hoibó. Añára zeto beha gorí dhakiyum, tar honó ekkán kiccú no za, no aiyé. Te étalla uzu hotá hoón nanote behétor dé. Tóile étalla Sai Kounsir ugaçá iye hoódde, aññí PDF loiyóre de, ítara loiyóre NUG loi honó hotá nohoiyum. Ibá solonto zobanar uggúa dhoóñr biyaram. Solonto ehón soledde zobana mousumor ibá uggúa dhoóñr biyaram, hétalla bóle aññí ítarar loi honó hotá nohoiyum. Oinno part beggún aái faribá, tará aibólla ki nái, ek hoñri nái, en hoódde. PDF hoódde ibá decór bútore ziín juwan accíl, NLD r, híin. Zibá NUG hoódde ibá NLD r ziín lana kaiyappú accíl. NLD r ziín de asé, offshore bank or mazé MP wagaira ókkol accíl, híin. Tóra bohót gom lanillái zat ku zat miyai dilíyo, baki bekkún eriyar manúic. Tará loi dola no óibo en hoór. Eçé foóñti ekká hotá aiccé, añárar uggúa mori giyói de Mohibullah sáb, Allaye rahámot gorók. Allaye ibáre aijjó zinduk. Zeddúr goijjé, eddúr bálai Allar mazé híba duk aró beci gorí duk. Toi ze honó uggúa maincóllai aijja 27, 27 Ramzan de hétalla, en udda thaimor mazé ze honó uggúa maincólla dua goríba, Allaye fírista zibáye dua foóñsaibo Allar dorbaror mazé, híbaré hoibó de tallá yó hoógoi. Ite maincólla zedún dhaikké, maiggé, hoiyé, guná maf saiyé, maincólla, maincóre maf gorí, hín beggín tallá yó hoógoi, tallá yó, tallá yó, tallá yó en hoógoi. Mane ze gorér, íballá yó, íballá yó en hoógoi. Tétolla zetó maincóllai burók, Allaye íbayar hedayot duk, Allaye íbaré gom gorók, en hoódde óile, tóile tuáñlla yó óibo de. Iín Allaye hoiyé de hotá. Tarár mastor Mohibullah sábe hoódde ki añára NUG loiyóre hotábattára báingi añára olfo dinor mazé kilif ekkán duñredde deikkó de óibo. Hode añára foóila cúrur mazé ham goríbo de NUG ye Rohingya loi zaibó de. Hotá ekkán íbaye, endilla hotá ekkán nelai diyé Bangladecór 71 telibicon hoódde íbaré. Tóile ehón NUG ye honókkan kissú no goré dé, yían bekkúne zanor. Kissú taráttu aró Borma sorkare aró bec goijjé Rohingyalla buliyóre. Gomor torika loiyóre gom bec goijjé. Tóra bohút óile goijjé British sorkar. Itará héddur uddá no goré Rohingyalla buliyóre. NUG hoóde íbaye héddur foijjonto no goré. Kiyá? Hásor ottá beggín NUG ola, NLD ola beci issá, étalla. Tóile en óile mastor Mohibullah sábe hoódde ki, hoóde NUG loiyóre hotábattára óiye, habos óiye añárar loi, lekin duniyair muúntu no ane, íbar mone mone óiye dé eriya, óite fare, mon búz sailla gorá, bula butki mariyóre huniké dase hotábattára. Neta zettót boni zagói, íba maincótte alo ói zagói, neta boni giyói dé, óto íbar faida fuain sain dé failot no niya. Añáre dóñk der, añáre maitto sar, añáre en hoór, en hoór, en hoiyé mottor, hín ekkán yián kilip tilip loi zai diyé, tará. Uraiyóre kaber mulukor logi. Toi behétor zaigói failot no niya, éilla aró kemor mazé óto tai tai zar faátor maincóre te mari félaiyóre yó héndilla sar. Ar héçe zaiyóre hañda uda goródde yó asé. Toi hítara abar dóñk de, honikiye dóñk tóñk de, de héndilla kilip ó tuar. Héndilla kilip tilip asé né só, ín itaráre dile tuáñráre beggúnoré cúçaiyóre nibói. Héndilla yó tuar de asé. Héndilla, tóile ei Mohibullah sáfe ziyán ekkán hotá ettefak goijjé, NUG re tók de focíto dibo eçé. Ín uggúa ek poitta gorment, kessú nai, sada. Te endilla uggúa gormentor loiyóre dase habos gorí tará zodi hókumotot aile añára loi zaibi, tarár uddá accept no gorédde óile, tará uddá musafer ói giyói de óile. Zetodin fan Rohingya Rohingyar lain Rohingya gorí no fare, NUG sorkar hoódde íbaye duniyaire gúri gúri, gúri gúri, gúrai gúrai, gúrai gúrai táibo de, raibo de. Kiyá íba ki? Híba Borma koumor bútotte NUG boinné de. Ítara honó azadi saádde no, añárar bezadi saádde, añárar bezadi, añára zettót mazé honó mikká laine zaiyum boi. Añára ehón honó hálotor uore ikká tikká óiyore laine zai giyé fari sai, Bormare cásti no diyore, tóile ítara ehón dud ka dud, pani ka pani ói zaibo. Te hétolla NUG olaye ziyán habos goijjé hoór, e hotar torfótti Mohibullah sáf yían hoiyé de yían hotá misá de. Ene monbur sailla gorá bula butki mare, unikiye hoiyé yían duniyar muúntu loi aiccé. Héndilla óiye de. Hotá yían misá óiye de. Toi ya, ítarare na komitir daikké, na ítarar loi mitinor mazé hotá hoibo, tóile ar tarár loi hotá no hoódde óile Rohingya zar hontí. Rohingya zar hontí. NUG e na habos goijjé de Rohingya loi zaibo buli hoiyóre buli hoór Mohibullah báir loi. Te Borma oinno kiyé ki goijjé né? Te tará zai no faredde óile tará zai farer né? Ya, zibá habos goijjé híba mori giyói. Rakhine State do e zibá hoór, hítara re ítarar thair onsain hoó, kiyá fusár goróinna nái de. Ar Borma sorkare tarare lana khai appoi kobul goijjé, thair onsa hísabe yó kobul goijjé de. Étalla. Kain Suka hoódde íba, ítarar program hotábattára hoi fare de manúic. Ítarar íbaye hoódde ki, hoódde añára duniyair iye hoilé, Miya Ullainge dhakile añára zai fariyum de enno. Añára uggúa Mrok bái, uggúa Mahamei, añára uggúa komiti bañdí, habos bañdí, ere ezzon le ezzon. Toré añí bol diyum, añáre tui bol dis. Ezzon le ezzon de asé, bol bañdíyore uggúa part hísabe táikki de añára uggúa endilla manúic. Mrok bái, Mahamei, Oppo buli hoi tin sair parti miliyore. Añára héçe zaiyóre fusár goríyore, hítarattú mocara loi. Héndilla za ódde óile zaiyum, héndilla goríyore zodi za no ódde óile añára no zaiyum. Ibá hone hoódde? Miya Ullaingore Kain Sukaye juab dedde. Lekin hítarar bútore bekkún military manúic. Tará foijjon só. Hétalla hítara no zoinna bec óile no zaibo, zoinna bec óile zaibo. Tará azadi loi fare de hé manúic no, e solluk no, lekin tarare azadi dedde, uitará fadde. Borma sorkare hoi faijje, atottú zaiboi, Rohingyare genocide goijje, Hétolla elaka yían, Arkan yían átottú zaibói, zailé goi, dhail fuille gíyut forok buli hoiyóre, zodi se Mogor átot fargai di farodde óile uddá, bouda basa ókkolor fóti táibo deccán. Musolmanor átot nofoóñsibo goi, yiánoré báfiyoré ítararé azadi dedde. Yián óilde Mogor báfa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.